Uh, helo, croeso i Trac Mewn Deg, ochr un. Uh, fi di Guy Toms a dyma fy stiwdio, sef Stiwdio Sbench. Um, trac mewn deg munud, dipyn o her. Um, Cos ti'n gorfod cyfuno creadigrwydd a effeithlonrwydd technegol efo'i gilydd heb fod yn ffysi. A dwi'n ffysi. Um, gawn ni weld sut mae'n mynd, ie? A, a, um, ie, y, y, gobaith fi efo hon ydy falle ychwanegu rhyw bennill neu gytgan um, iddo fo. Gawn ni weld sut mae'n mynd, ie? Awe? Oce. 10 munud. Go. Reit, yym, yn fan hyn, mae genna i bass drum yy yn mynd i fewn i bus channel efo delay yno fo. Mae'n neis, cos mae'n adio rhythm. Uh, Mae'r click track ar y 120. Ti'n creu rhyw fath o gryd rhythm i'r gan ma. Okay. The beauty of MIDI, boys. Um, os da chi'n dall MIDI, just gwybodaeth yn mynd i fewn i'r cyfeiriadur a mae'n rhedeg off synth. Neu mae'n gweithio'r synth. Oce, uh, dwi'n licio o fan ymlaen. So, cael gwarad ar gweddill. Mae'n diwedd y bar, da. Oce, mae'n gorffan yn naturiol. Symud o i tua fan'na. Quantize arno fo. Mae'n rhoi dipyn o swing yn hwnna, so, neu 116... Okay, beat sorted. Loop. Um, nesa. Oh, guitar, yeah, banjo. Iawn. Microphone. Ie, yeah, uh, ffindi... Dwi'n licio A minor. A brush i roi chydig bach o wead gwahanol iddo fo. Mae A minor yn gweithio neis efo'n llais i, fel arfer. So, gawn ni weld. Dwi'n meddwl hwnna'n swnio. Oce, okay, iawn, digon da. Na i drystio'n hyn. Um, cymryd amser i jyst gwrando yn ôl pethau dyri. Um, neu lŵp bach allan o hwnna. Siswrn. So mae hwnna'n gorffan un notch bach cyn y bar, so ta fanna. Uh, Faint ar ôl? 7 munud a hanner ar ôl. Wow. Adrenalin. Bysian. Uh, Oce, um, loop ar hwnna. Uh, be nesa? Rhyw fath o fath uwch. Oce, ia, melodica, uh, track arall. Go. Yeah, cool. Uh, yr un peth efo hwnna, yr un un pedwar bar. Peth ar gitar. Um, fel arfer, mae ma bobl efo meddalwedd lot mwy modern na fi yn gallu gwneud loops lot cynt, ond dwi'n the old school cut and paste. Wel, quite old school, so gwneud dap fel arall, ond um, digital cut and paste. Uh, Mae'n eisiau chdi gallu fine-tunio'r loop, gitar drydan. Oce, okay, uh, gynna i gitar plug-in fan'na, Guitar Amp Pro, dwi'n lyfio fo. Um, Ia, adio rhyw swamp type uh, vibe iddo fo, swampy blues. 5 munud, 6 munud ar ôl. Uh, uh, Oce. Ah, dwi wedi recordio dau. O na. Sori, oedd un ymlaen yn fanna. Delete. Eto, loop. Gitar. Notch yn ôl. 5 munud. Wow. Notch, hwnna. Bang. Delete. Okay. Swn i really fussy, swn i reid fades ar diwedd y loops ma, ond sgen i'm amser. Hwyrach neith o weithio neis efo ryw clics bach to top and tail fanna. Um, gawn ni weld. Oce, okay, cool. Hapus efo hwnna. Um, beth am gwneud 3, 4 munud a hanner lyrics. Gynnal sy'n mynd. Beth ydi teimlad hwn da? Rhywbeth eitha trist amdano fo does? Mae yna definite rhywbeth rhywun yn hiraethu am rhywbeth. Na i fynd am yr amlwg, cariad. Ce, Mic set up track 3. Na i recordio. Tambourine efo. Ia, uh, efo 3 munud ar ôl, na i double tracio hwnna, os dwi'n cofio beth dwi'n dweud. Na i gofio fo, dwi'n gwybod yn ôl. Okay. Ti'n eisiau double tracio'r tambourine? Tambourine efo. Ce, 3 munud. Na recordio. Tambourine efo. Oce, spl- Ddau. Oce, tacluso diwedd y lŵp yna. Bang. Bang. Oce, lwpio hynna. A lwpio'r llall. Sy'n swnio. 2 funud. Be na i dweud, na i ydi o, chdi bach o distortion i hwnna. Clip distortion i'r llais. Solo arno fo. Cariad Reverb. O cariad tydynol O dim dy fyth di. A lle mae'r melodica di mynd? Hwnna di o? Ia, na reid hwnna mewn i reverb hefyd, reverb box, ynde? O, oh, lovely. Neis. Gynna i un munud a hanner ar ôl. Ti'n gwybod de, na i reid... Mae'r distortion ar yr un efo'r tambourine, dwi'n mynd i swopio fo. Ah! Na i safio'r sŵn yna. Sef as... 10 munud. A reid o ar hon. distortion, clip distortion. Deg munud. Ynde? Mae'n mynd i swnio'n neisiach ar yr un heb tambourine. Ie. A wedyn panio fo. Panio fo fel bod o ddim syth efo'r main vocal. Oce, click track off. Na. 20 seconds ar ôl. Um, Yy, rhaid ti recordio wbath gwirion, fatha, yym... Deg munud. Yym waw, am brofiad. Yym 'di deg munud ddim llawer nadi? A mae o'n fflio mynd pryd 'dach chi'n meddwl yn greadigol ac yn gneud wbath. Yym ond i gysidro dwi dwi reit hapus efo be' dwi 'di neud. Yym be' dwi 'di sylwi ydi os 'dach chi'n neud cân efo tempo araf yn amlwg ma'n cymryd mwy o amsar. So tro nesa swn i'n neud un efo tempo chydig bach cynt falla. Yym. Ond eto 'w'rach fyswn i methu meddwl am geiria mor hawdd efo tempo cynt, dwi'm yn siŵr. Nai drio fo, nai drio fo'n amsar fy hun. Yym. Ond ie, ar y cyfan, yy, hapus iawn. Dwi'n meddwl. Yy, gawn ni listen ia? Beth arall dwi'n licio fo amdano fo, ma' mae reit llac, yy 'di o'm yn t'od yy clinical, dwi'n licio rwbath sy'n eitha llac ac yn groovy. A ma'r ffaith bo' ni 'di jyst iwsio deg munud i greu o yn... Ma'r ffaith bod y llac yn dyst i'r ffaith bo' ni 'di neud o yn deg munud felly. A ma' hynna'n dda, ma' amrwd yn dda, ma'n gweithio. Dwi'n gallu gwario oriau yn trio cael fine tunio'r shaker yma. I be? Peth arall, um, efo banjo, gen ti cord a drwm. So, mae'n swnio fatha snare, ynddi?